Dem don catch am o, dem don catch Pablo. Pablo Taiwan, see am, dem don catch am. Una see am. China money, Korean money, as sure, dem don catch am, una see am. Na you no get money, na you go dey use fake transfer take dey buy Benz. Now, as dem don catch you now, hope say your mind don reach ground. So Nigerian police don track down one big popular boy, Pablo, wey go use fake transfer take go buy Benz. Whether na CLA, abi na GLA, abi na which kind LA the guy go achieve. You all get mind. Waka go where dem dey sell car, price car, negotiate, agree to the price, do fake transfer, carry Benz, discharge. You no know say, man, those people get tracker for their car. Now as dem don catch you now, your mind don dey. Now you dey give excuse say no be fake transfer. E be like say the transaction return. The transaction return, you think say dem no go know? Dem dey call you, you off your phone. You do everything to make sure say dem no follow you. See, I no understand people. Why una like to dey put pressure on una sef? That is why I dey tell people, before you go dey say, "I tap from your blessing, I tap from your blessing." Some of them now, they get carried away. This one wey dem catch now, na because say dem catch am, we hear the story. Some of them don escape. Nobody go know. Dem go dey find them till date, dem no go see them. Dem go collect motor from south, carry am go north. Carry from north, carry am come south. Especially those ones wey be say no get tracker for their vehicles. Na wetin una Pablo dey do. Later, wey go post am now, dem say funds don arrive. Everybody go dey hail am. Dem no know say the guy don go achieve am. Now, as dem dey disgrace this, make una check well, 'cause the reason I dey talk now, e fit be say na your landlord pikin be this. So if na your landlord pikin, make you quick tell your landlord say dem don catch am o. If you know say na your boyfriend, see am. If you know say na your ex, use am take do status. Make dem for see am say dem don catch am. Because tomorrow now, na all these ones go dey prepare people for outside. You say you be Odogwu, you be Pablo. Show workings now. You don use fake transfer. Dem don catch you, you go explain o. You go explain. And you wey be car dealer, time don reach wey be say una dey get sense. How person wey you never confirm a transaction take drive motor comot from your stand? Even if say you wan go do testing for motor, are you not supposed to be there with him? Because the way una take dey do things, I no understand. E get some kind transactions wey we go say, okay, fake transfer, 2,000, 3,000, 10,000, 20,000, we go understand that one. No, this car na give or take, na if e too cheap, e no go dey less than 10 to 15 million. If e too cheap o, I no know the price o. Make we say person come do 15 million business, you no confirm am, you give am key, make only one enter road dey go test drive. As dem even catch this boy, dem suppose catch you join because your own craze dey your head. Just imagine. And those of una wey be say na this matter na una take dey survive, una dey do fake transfer dey give people, take take people sweat. One day, monkey go go market, e no go return. My people, how una see this matter? See am here, I don catch am. You don catch me. See am, see the mop. Our baby is back. Our baby is back. Our baby is back. See.